Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 taríke Ogost 2024, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabí cón hóboror surhí ókkol. Hodún Ruáingga 7 bosóror bútore keémottú neeli giyói. Ruáingga ókkolóre sáara dibolla boroke aros goijjé. Bangladecór toitta hókumotór sodor Dhaktor Muhámmod Yunuse Ruáingga ókkolólla insániyoti hámdordi zahér goijjé. 25 Ogost koum hótom karwair yadgirir dinot keémor Ruáingga eskulla fuaindór aros. Bormát Anarain keémot asé dé Ruáingga ókkolór mosibot. Boidecór hóboror surhí. Bangladecót Narayan Gozzar thayar fektorit oin dóri 14 gónda lagatar zolat accíl. Hóboror húlasa. Koksbazar elakar Ruáingga rifuzi keémot foittó din lokbok 95 zon hísafe fuain zormo ór. Yar baade yó Ruáinggar gona homat asé. Zodiyó kessú Ruáingga keémottú neeli cíñça cittá óigiyoi, lokbok 1 miliyon maincór bútore ót gorí nofaredde endilla, hétolla 7 bosóror bútore hodún manúic keémottú neeli giyói dé yíanor sóiyi gona nái. Foittó din gona zon ar nozordari gorá zon ar sairó dhákottú síyolor gíra ói baade yó rifut mozin Ruáinggar maiya ar morot ókkol keémottú neeli Bangladecór am pablik loi milimici zargói. Yíane Koksbazar elakare kúb bicí hora cómazik nirafottá ar ocántir ikká loi zargói bóli Bangladecór hókkor ham goróinna ókkole hoiyé. Februarir 15 tarík 2023 cónot Bangladecór héfazoti uzire dipartmente Ruáinggar keémor ain kanun ar sehétor babute palimenot tulí dil dé riport yíanot leikké dé keémot foittó din lokbok 95 zon fuain zormo ór. Ei hísafe 2025 cónor Ruáinggar gona abadi bari 12 miliyonottú 13 miliyon óit fare montor. Yíanor uldha UNHCR or dhata mozin ehón keémot 2 lak gorogucit 979,306 zon Ruáingga táker. Únor bútore cótkara 52 zon fuain, cótkara 84 zon dhoóñr manúic, cótkara sair zon burá manúic. Montor ICJ r riport mozin 2017 cón Ogost macot 1,018,576 zon Ruáingga Arkanottú Bangladecót accíl bóli zana giyé. Ruáingga ókkolóre sáara doonnan dorkar óiye dé yíanot modot goríbolla boidecót asé dé Bormár tonzim boroke aros goijjé. 25 Ogost hátom koum hótom karwair yadgirir dinot elannamat aros goijjé dé yían zana giyé. Bormár militariye koum hótom karwai goijjé dé híinor sóiyi bisar ói duniyair muúntu hítararé cáza doonnan dorkar óiye. Ar koumi sómagat cámil asé dé dec ókkole bisar goitté deri ór bóli jonab U Thung Kine hoiyé dé zana giyé. Bormár militariye Uttor Arkanottú 2017 cónot mazé elaka sáf goríbar bána loi koum hótom karwai gorí 1 miliyon Ruáinggare Bangladecót niyolai di baade yó ehón 6 lak Ruáingga Arkanot Mog bagi ar zalem militari kaunsil koum hótom karwait mazé cíkar óat asé bóli hoiyé dé zana giyé. Atongbaadi Mog bagi ar zalem militari kaunsil lorait mazé Ruáingga ókkol mori baade yó ar kessú Bangladecór keémot accíl dé hítara tákibar ejazot faibolla ar modot goríbolla becé dorhar óiye bóli hoiyé. Bangladecór toitta sorkare noya aiccé dé Ruáingga ókkolóre duniyair insáni modot faibolla borokor president U Thung Kine aros goijjé. Bangladecór toitta sorkaror uzir Profesor Daktor Janab Muhammad Yunuse Rohingya rifuzi ókkolore lagatar modot gorí zaibo buli hoiyé. Aró Koumi Sobagar Hái Komisinore elannama bair goijjé dé híyanot mubarekbad zanai lagatar Rohingya ókkolore insaniyoti ar hámdorodi modot di zaibo buli zahér goijjé. Aró Rohingya ókkolore hefazot ar izzotor sáñte nizor decót wafes zaibolla modot gorí zaibo buli hoiyé. Híbaye modot goríbo hoiyé dé híyan duniyair muúntu Koumi Somagaye elannamat hoiyé. Bangladecór pablik ókkololla cánti ar insaniyoti hámdorodi tarifore sára duniyait zahér goijjé. 1 miliyon Rohingya Bangladecót sára loi tákedde hítara hátom yadgirir dinot ocánti zahér goijjé dé rifuzir taallukoti Koumi Somagattu hoiyé. Goto 7 bosór 25 Ogost Bormar militariye koum hótom karwai goijjé dé híin Amerikar boidecór uzire monot gorí raikké buli hoiyé. Bormar dec agagura larái ói Bangladecót toitta 1 miliyon Rohingya ókkolor wafesi fissá ói zargói buli Koumi Somagar uzire hoiyé dé zana giyé. Bangladecór Kutufalong Rohingya rifuzi kemp foórot mazé 25 Ogost Rohingyar koum hótom karwair yadgirir dinot kemor eskúlla maiyafuain ar morotfuain ókkol milizuli ocántire zahér goijjé. Rohingya eskúlla fuainde hoódde 25 Ogost 2017 mazé 2000 Rohingya maiyafuain ókkolore zalem militariye rep gorí mari félaiyé. Ar kessúre duniyair muúntu córminda banai izzotor hóti goijjé. Híinor sára duniyaire bisar zetodin gorí node hétodin duniyaittú bisar sai. Nizor decót férot zaito sai hoi sára duniyair maincóre bisar gorí dibolla aros goijjé. Aró Rohingya eskúlla morotfuainde hoódde duniyait eskúlla fuain hoóde híinottú bicí bol zodi ettefak ói ham goillé zendilla Bangladecór eskúlla fuainde horotal gorí razattú nizor dec sári oinno decót zagói foijjé héndilla añára yó ettefak ói e bisar yían saáidde añárár maa baf mari félaiyé, añáráre decóttu niyalai di Bangladecór kemot zindigi gorá forer. Añára kemor zindigi nosái, nizor decót férot zaibolla sair hoi sára duniyaire bisar gorí dibolla aros goijjé. Bormar Arkanot asé dé Rohingya ókkolore bola zuri rifuzi banai raikké dé Anarain IDP kemor Rohingya musolman ókkol hána fani loi beca beci muckilot ar tokolifot asé. Ítara racon fattiri ókkol nofadde 8 mac foijjonto ói zargói, ar tarattún honó ham horos goríbolla zaga yó nai. Arkanot mazé larái solonor zoriya fanir rasta, kulor rasta beggún bon gorí félaiyé dé hétolla buli nela gola goríyore ítarattún solafira goitté bicí muckil ói giyé gói buli IDP kemottu manúic ókkole hoiyé dé zana giyé. Boidecór hobor. Bangladecót Narayangonjor Rupganj elakat tayaror fektorit sótala bilding ekkánot oin dóri 14 gónta lagatar zolat accíl. Ogost macór 15 tarikót roibare raitor 9ta baze oin dóijje dé híyan fektorir ejensir menejar Saiful Islame hoiyé dé zana giyé. Oin nifóiyar hañsé kol goríbar fúañti fúañti toratori sairóta hottú zai oin nifá cúru goijjíl. Oin dóijje dé fektori híyanot karonor mecin ókkol tayar banade refot ar felastik ókkol bicí accíl dé hétolla oin bicí zolat accíl, aró bec zolode sis ókkol accíl dé hétolla bicí soktó gorí oin zolle dé dekí. Oin nifaibar fulic ókkol aró fañs guruf di feçai oin nifaibar kucíc goijjíl buli oinor fulicor boroye hoiyé. 20 zon oin nifóiya maincé fektorittún 14 zon maincóre basai loi faijjé buli hoiyé. Tarfoddin biínna 11ta 40 minitor mazé oin nifai faijjé buli yó hoiyé. Ehón foijjonto 175 zon manúic mori giyói buli hóbor mozin zana giyé. Ajarhas hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.